Үтүө күнүнэн, күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн дииллэрэ дьиҥ чахчы буоллаҕа. Отоннуу сылдьабын, тыабыт барахсан киэркэйэн бэртээхэй даҕаны, оттон эн көрөҕүн сокуон сирэ биэриини, бу биэриибит Россия президенин граннарын фондатын өйөбүлүнэн тахсар, уонна эйигин кытта юрист-медиатор идэлээх Сандаара Кулаковская. Хас биирдии киһи кэлэр кэнэҕэски ыччатыгар, оҕолоругар туох баар үтүөнү, дьолу-соргуну, баай-байлыыр олоҕу баҕарар. Ол курдук бүгүн кэпсэтиибит биһиэнэ баайы-дуолу утумнааһын, ол эбэтэр нэһилиэстибэ туһунан буолуоҕа. Олус наадалаах, туһалаах, сэргэх кэпсэтии буолуоҕа диибин. Онон биһигинниин буол. Былыр-былыргаттан саха дьоно баай-дуол олоххо кыахтаах буолууга талаһаллар эбит. Алгыстары ылан да көрдөххө, сыһыы муҥунан сыспай сиэллээхтэниҥ, хонуу муҥунан хоноҕор муостаахтаныҥ диэн баарын бары истибиккит буолуо. Ол эрээри сэбиэскэй былаас олохтоммутун кэннэ дьон баайга, үпкэ сыһыана уларыйбыт диэн сылыктыахха сөп. Онон саха дьоно олохторун тухары сүөһү иитэн, дьиэ-уот тэринэн, муспут баайдарын кэлэр кэнэҕэски ыччаттарыгар тиэрдэн, ол ыччаттара баары өссө үлүннэрэн бэйэлэрин оҕолоругар тиэрдэллэрин баҕараллара. Хас да үйэ аастын, аныгы дьон баҕата эмиэ оннук. Ол иһин ити баҕабытын толорорго көмөлөһөр биһиэхэ нэһилиэстибэ. Сахалыыта баайы-дуолу утумнааһын диэн этээччилэр. Нэһилиэстибэ диэн сокуон өйдөбүлэ, гражданскай кодексаҕа ити барыта ыйылла, сурулла сылдьар. Нэһилиэстибэҕэ туох киирэрий? Киһи бас билэр дьиэтэ-уота, бас билэр диибин ол аата собственность диэн нууччалыы өйдүөххэ сөп, уларсан, куортамнаан олорор дьиэҥ биллэн турар киирбэт. Иккиһинэн киһи харчыта, араас сыаннай кумааҕылара, бааҥҥа баар уурунуулара, дьоҥҥо иэс биэрбит харчыта эмиэ, үсүһүнэн массыыната, техниката, араас мала-сала, миэбэлэ. Уонна кини иэстэрэ. Ол аата дьонтон ылбыт иэс харчыта, кредиттара барыта эмиэ нэһилиэстибэҕэ киирэллэр. Ол аата нэһилиэстибэҕэ тиксибит киһи дьон баайын, дуолун, үбүн эрэ ылар буолбатах, кини ону тэҥэ иэстэри эмиэ бэйэтигэр сүгэр. Нэһилиэстибэ хайдах буоларый? Сокуонунан уонна кэриэс тылынан. Сокуонунан диэни кэпсиир эбит буоллахха, сокуонунан сэттэ уочарат нэһилиэнньиктэр бааллар. Маҥнайгытынан холобура киһи саамай чугас дьоно, кини кэргэнэ, оҕолоро уонна төрөппүттэрэ. Ол дьонтон ким эмэ баар буоллаҕына, бу уочарат ыҥырыллар. Холобура, ол дьонтон ким да суох эбит буоллаҕына, иккис уочарат нэһилиэнньиктэр ыҥырыллаллар. Ол аата бииргэ төрөөбүттэрэ, эбэлэрэ, эһэлэрэ. Иккис уочаракка ким да суох эбит буоллаҕына, үһүс уочараттаах нэһилиэнньиктэр абаҕалара, таайдара, улахан эдьиийдэрэ уонна да атын киирэллэр. Ол курдук төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис уочаракка тиийэ нэһилиэнньиктэр баар буолаллар. Онон маҥнайгы уочаракка холобура дьон баар эбит буоллаҕына, маҥнайгы уочаратынан түмүктэнэн дьон нэһилиэстибэни үллэстэн бүтэн хаалаллар. Маҥнайгыга суох буоллаҕына иккискэ көһөллөр, иккискэ суох буоллаҕына үһүскэ көһөллөр. Кэриэс тыл хайдах сурулларый? Кэриэс тыл диэн нууччалыыта завещание диэн буолар, ону тиийэн биһиги нотариуска суруйабыт, бигэргэтэбит. Нотариус диэн судаарыстыба аатыттан докумуону туоһулуур, бигэргэтэр специалист буолар. Нэһилиэстибэ оҥорторорго хойутуохха сөп дуо? Киһи барбытын кэнниттэн 6 ый иһигэр нотариуска сайабылыанньа киириэхтээх. Мин бу киһи барбытын кэнниттэн нэһилиэнньик буоларга бэлэммин диэн. Өскөтүн бу 6 ый көппүт буоллаҕына, дьон суутунан сайабылыанньа хоруйан убаастабыллаах биричиинэнэн хойутаттым, сайабылыанньа биэрбэтим диэн суукка кэпсээтэҕинэ, суут ону өйдөөн бу болдьоҕу уһатан биэрэр. Мөккүөр үөскүүр түгэнигэр хайыыбыт? Олоххо араас буолааччы, хороҕор нэһилиэнньиктэр икки ардыларыгар мөккүөр үөскүүр. Ол төрүөтүнэн буолуон сөп, кэриэс тыл суруллубатаҕа, биитэр киһи тыыннааҕар бэйэтин санаатын, оноотун, баайын-дуолун хайдах дьаһайарын эппэтэҕэ, биитэр дьон сыһыана буоллаҕа. Оннук түгэҥҥэ биһиги суукка барыахпыт иннинэ медиация диэн бэртээхэй ньыма баарын өйдүөхтээхпит. Медиатор диэн анал үөрэхтээх киһи икки өрүтү иккиэннэрин биир тылга киллэрэр кыахтаах. Ол медиация табыллыбатаҕына, көмөлөспөтөҕүнэ, дьон хаһан баҕарар суукка тиийэн бэйэтин ирдэбиллэрин, көрдөһүүлэрин этэр кыахтаахтар. Көрөргүт курдук киһи тугу да өйдөөбөтө, буккуллара, мунаахсыйара суох курдук, нэһилиэстибэ туһунан ыйытыыларга хас биирдии нотариус эһиэхэ хоруйдуон сөп. Уонна уопсайынан ылан көрдөххө даҕаны саха киһитигэр хайдах эрэ нэһилиэстибэ бу олохтон туорааһын туһунан кэпсэтии хайдах эрэ сүөргү курдук. Ол эрээри олохпут ирдэбилэ оннук биһи ол туһунан кэпсэтиэхтээхпит, ырытыахтаахпыт уонна баай-дуол утумунан салҕанан баран иһиэхтээх, мөккүөр суох буолуохтаах. Уонна аҥардас баай-дуол харчы эрэ буолбакка, бу олоххо хас биирдии киһи сааһыттан тутулуга суох туох ханнык суолу-ииһи хааллардым, тугу үтүөнү үйэлээҕи оҥордум диэн ыйытыыга бэйэтэ эппиэттиһирдьиэхтээх дии саныыбын, толкуйдуохтаах диэбин. Уонна инньэ диэн тураммын биэриини түмүктүүбүн, туох баар үтүөнү баҕарабын, этэҥҥэ буолуҥ.